Vous êtes à l'intérieur d'une image ancienne représentant l'illustre port d'Amsterdam. Mais faites bien attention. Dans un instant, le rêve, après une transition obligatoire parmi les automates, va vous déverser dans le réel. Diabolisme insidieux. Regardez bien. Et voilà. Vous avez certainement compris le procédé. Vous secouez doucement une estampe. Il en tombe des marionnettes qui bâtissent une ville où il n'y a plus qu'à mettre des Hollandais. C'est simple comme un conte de fées. La Hollande s'est fait avec de la soudure et de l'énergie. Vous posez un Hollandais sur l'eau, il flotte. 10 ans après, il fait de la bicyclette au même endroit. Il a sous les pieds de la bonne terre bien grasse, qui n'y est pas venue toute seule, mais par l'effet de l'un des déploiements de courage et d'obstination les plus extraordinaires de tous les temps. Mis à flot par la mer, le Hollandais s'est fait amiral et marchand. De la fortune acquise dans le commerce maritime, il a fait ce que font les marins qui rentrent chez eux, il l'a converti en terre. Avec cette différence toutefois, que cette terre n'existait pas et qu'il lui a fallu l'inventer, la fabriquer avec des blocs et du ciment, de la ferraille et du rocher. Un homme de lettres du pays a écrit qu'Amsterdam était la ville la plus poétique d'Europe. Toutes les villes, un tant soit peu pourvues d'histoire, sont poétiques, surtout lorsqu'elles sont couchées sur les eaux. Mais toutes ne versifient pas de la même façon. Les unes s'expriment en alexandrin, d'autres se racontent en vers libre. Dans le fracas des pelles mécaniques, le crachement de la soudure à l'arc, la déglutition des trémies et le tonnerre des péniches qui lâchent leur cargaison de cailloux, le poème d'Amsterdam commence comme le fameux distique d'Arthur Rimbaud, « Din, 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 mangeons l'air, le roc, le charbon, le fer ». Tel est le menu du Hollandais qui fait passer tout ça avec un grand bouillon d'eau salée. Mais n'exagérons rien, il ne mange pas que cela. Et si chargé de travaux qu'il soit, la précautionneuse lenteur des transports maritimes lui laisse tout de même du temps devant lui pour fumer la pipe. Et tout le monde sait s'il a du bon tabac dans sa tabatière, en se laissant glisser sur le grand canal, entre les belles tranches de ses maisons pur sucre et cacao, coupées au couteau à beurre, alignées comme sur l'étagère d'une épicerie géante, et dans lesquels on se dit qu'il ne peut rien arriver que de doucement pacifique et quotidien.
combat permanent qui ne peut pas s'arrêter sans que l'eau monte ou que la ville baisse, fait d'Amsterdam une ville qui rajeunit tous les jours entre ses vieilles maisons qui rappellent Vermeer l'admirable et ses constructions nouvelles qui pourraient être signées Mondrian si les peintres avaient une palette de ciment armé. Et à cela près que l'on y voit couramment, ceci vous sera montré dans un instant, des jeunes filles gobées des poissons crus qui les environnent d'un agréable parfum de haute mer, il est bien évident qu'Amsterdam est aussi une ville comme les autres. Avec des cafés, des gens à table, des rues qui mènent à d'autres rues, qui se jettent dans la mer. Oh,